Ano yung first letter? O ito, Hazel. Oh, ready? 1. Jolo, alis ka nga dyan. Oh, Sarah. Ay, alang katawan. Buldit. Alang katawan, buldit ha, buldit. Oh, Hazel. Oh, Sarah. Buldit ha, Sarah. katawan, buldit. Sarah. S. S. Sarah Jane. Sarah Jane. Ah, no. A. A. R. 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 A. H. H. Jane. Oh, kailan? Oh, Sheena. Sheena. S. Wow. Wow. E. E. Ah, no. Pwede ba? N. A. A. Bodek. Lourdes. Oy. O. U. R. Oy, kagaling na. E. S. S. Kabarin ito, di lagi niya nalagin na. Next, girls. Darlene Democrito. Darlene Democrito, Dolan. Kapagal. Text na. Kaya may akal paggamit kasi bahala po lang din. Oh, next. Jolo, huwag ka sumali dyan, Jolo. Darlene. Tabi-tabi na lang, masyado malayo eh. Kaira. Kaira pa. R. H. Mainin eh. Darlene! Ano yung buldit lang katawan ha? Alin, paamo pati pala pilito? Darlene, Democrito, Dolan dun yan. Dolan. Democracy! Oh, democracy. Oh. Darlene. D. A. R. L. Alam mo yung pangit sa E. N. E. Wow. Ay, tama yan. Next. Pira. Pulpal! E. Dapat ka. Ay, kainhen. Kainhin. Ay, kalambing. A. Ano mo lang po sa akin? Oy, de. Oy, Laura. Laura. L. Pendalas de. Tay dyan siguro sulat. Cursive yun ah. Next. Tay dyan siguro na. Stop here. Real name ha, real name. Ano kasi, Jedian, ala. Jenny! Ano ba yun? Jedian, okay. Wala. Yung S? J! J. Boda ka na, Lourdes. J. Pero pa pangalan mo yun? D. Ay, tinanong! Ay. N. Kambiles. Next. Nino. Ay. Antay may wala lang. Hindi na yun areta sa sarigula. Lab, sabi mo ka Jolo ay napakabilis. Oh, next game. Naman din matakot. Babel.